Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Сире пурне те эпир тепӗр хут саламлатпӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм. Пирӗн телекуракансен куҫӗсем ахӑртнех савӑнӑҫ туйӑмӗпе тулчӗҫ пулӗ. Ма тесессӗн, пирӗн сӗтел ҫине пӑхсассӑн та вӑл пин хӗмпе ҫунса тӑнине курмуса киленме пулать. Ку, паллах та, пирӗн тӗпел хӑнин ӗҫӗсем тесе палӑртас килет. Паянхи кун Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, эпир хамӑр тӗпеле чун киленӗҫӗпе талӑкри 24 сехете ирттерекен халӑх ӑстине Людмила Владимировна Балтаевӑна йыхравларӑмӑр. Людмила Владимировна, сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ ир пурне те. Сире тав сӑмахӗ калас килет, ҫакӑн пек пуян сӗтеле тултарма пултарнӑшӑн. Ир-ирех ҫакӑн пек пин хӗм хӗмленсе тӑни вӑл, паллах та, Куракансен кӑмӑлне те, пирӗн кӑмӑла та ҫӗклет. Мӗнле пурӑнатӑр-ха? Тавтапуҫ. Питӗ лайӑх пурӑнатпӑр. Паянхи сирӗн темӑна килӗшӳллӗн, чӑнах та эпӗ кашни кун чуна киленекен ӗҫ тӑватӑп. Кунте ҫак капӑрсене тӑвасси чӑнах та вӑл чун киленӗвӗ. Эпӗ ҫавӑнпа хама калап, эпӗ питӗ телейлӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ Ӗҫе те савӑнса каяп кашни ир. Мӗншӗн ман кашни кун ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвас килет. Пуҫланнине хӑвӑртрах туса пӗтерсе курас килет. Ҫавӑн пек хавхаланса кашни кун савӑнса пурӑнатӑп. Балтаевсен ҫемйи республикӑра пултаруллӑ тата пурте паллакан ҫемье тесе палӑртас килет. Республика кунӗ, чӑваш чӗлхи кунӗ е тата паллӑ Пысӑк калӑпӑшпа иртекен мероприяти унта эпир сирӗн ҫемье калӑплакан ӗҫсене курса тата та аваллӑха путатпӑр, чӑваш сӗмӗпе пуянланатпӑр. Хӑвӑр ҫемье пирки те пирӗн телекуракансене каласа кӑтартӑр-ха. Ҫемье пирки илсессӗн те, ну, ҫак чуна килентерекен ӗҫ ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫемье ӗҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку ӗҫре пирӗн ҫемье пурте хутшӑнса ӗҫлеҫҫӗ тесе калама пулать. Ну, каламалла та, мӗншӗн тесессӗн ҫемье пуҫлӑхӗ Николай Михайлович Балтаев ҫак темӑпа тата ҫак капӑрсене тата халӑхӑн йӑли-йӗркине тӗпчесе калӑплас шухӑшпа вӑл 30 ҫулла сӗмленсе те ӗмӗтленсе пурӑнать. Вара ӗнтӗ унпа паллашнӑранпах ҫак ҫакӑн патне эп хам малтан ун ҫинчен шухӑшламан пулсассӑн та ҫакӑн патне пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӑл мана илсе ҫитерсе ҫак тӗнчене кӗртсе ячӗ. Вот. Ҫапларах каласассӑн тӗрӗсрех пулать. Ҫавӑнпа та кунта кашни тенкӗн калӑпне йӗркелесе ӳкерсе тӗпчесе тумашкӑн вӑл питӗ нумай вӑл ӗнтӗ ҫак 90-мӗш ҫулта пӗтерчӗ Ленинградри художественнӑй академи. Вара ӗнтӗ вӑл тимӗр енӗпе ӗҫлекен ӳнер ӑсти пулнипе вӑл питӗ пысӑк ӑста. Ҫаксене хамӑрӑн Пӑлхар патшалӑхӗнчех мӗнле пирӗн авалхи несӗлсем усӑ курнӑ тенкӗсен ӳкерчӗкӗсене тӗпчесе ҫакна тимӗр ҫине калӑпласа ҫакӑн пек тенкӗсем тума пуҫларӑмӑр. Ку пӗлтерет ӗнтӗ эпир авалхине ҫухатмасӑр ҫакна тӗпе хурса ҫӗнӗлле туса халӑх хушшине сарма пултарайрӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ унӑн тахҫантанпах калап-ха 30 ҫулла амаланса, тӗвӗленсе пынӑ ӗмӗтне эпир пурнӑҫласа халӑха эп шутлап пуянлататпӑр тесе. Сирӗн ывӑлсем те чӑвашлӑхпах пурӑнаҫҫӗ-ҫке. Кун пирки те каласа кӑтартӑр-ха. Ҫапла пирӗн икӗ ывӑл, Асаматпа Атила. Ҫак ӗҫре вӗсем пӗчӗкренех, шкулта вӗреннӗ чухнех хутшӑннӑ. Вӗсем ӗнтӗ тенкине те тума пӗлеҫҫӗ, ыттисене те каскаласа, якатса, хӑшкаса ку ӗҫе ӗнтӗ вӗсем Ҫав 78 ҫултанпах тума пуҫланӑ. Вӗсене яланах эпир ну, кӑтартнӑ, ашшӗ вӗрентнӗ. Мӗн тумаллисене ҫавӑнпа та ҫак халь аса килтӗм, аса илсе карӑм. Атилӑран кӗҫӗн ывӑлтан ыйтсассӑн халь ӗнтӗ вӑл 26-ра. Мӗнле-ха ҫакна тума сирӗн чӑтӑм ҫитет тесе ыйтрӗ те ман йӑмӑк пӗрре. Вӑл калать, ай, тет, унта, тет, мастерскойне ан-ха, тет, унта туптаҫҫӗ. Чӑтӑмлӑха тет. Ҫавӑнпа та, паллах, кӑна тумашкӑн питӗ нумай чӑтӑм кирлӗ. Анчах та вӑл ҫак темле нушалани мар, вӑл ҫак чӑтӑм киленӳ шайӗнче пулса иртет. Мӗншӗн тесен кашни япалан туса пӗтерсессӗн темле савӑнӑҫ вӑл сана кӳрет. Тата ӗнтӗ ытти ҫынсем те ҫавӑн пек кӑсӑкланса пӑхсассӑн тата ыйтсассӑн вӗсене ӑнлантарса пама та кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн аваллӑх. Пирӗн вӑл авалхи таҫтан инҫетрен килекен хум тесе калама пулать. Ҫав хум ҫине ларса курсассӑн вара ӗнтӗ пурнӑҫ лайӑх. Манӑн пуҫа кӗрекен чи пӗрремӗш ыйту ҫакӑ вӑл ҫак япала, ҫак ӗҫ вӑл сирӗн хобби, эсир ҫак ӗҫпе пушӑ вӑхӑтра ӗҫлетрӗ е вӑл ҫакӑнта чӑнах та професси тӗп ӗҫ тесе калама пулать? Питӗ лайӑх ыйту. Мана вӑл килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн ачасем пӗчӗккӗ чухне ку ман пулнӑ хобби. Пушӑ вӑхӑтра ӗҫленӗ ҫакӑнпа? Пушӑ вӑхӑтра тата ӗнтӗ... Тӗп ӗҫ ун чухне мӗнле ӗҫ пулнӑ сирӗн? Ачасене ӳстересси. Манӑн. Эп халь хам ҫинчен Чи йывӑр ыйту, тӗнчери чи йывӑр ӗҫ. ыйту. Кунте вот пӗрремӗш ҫакна эпир пуҫларӑмӑр пулсассӑн, вара эп каласа хӑварас килет. Хӗрсем качча кайсассӑн, анне пулсассӑн, эп вӗсене каласшӑн. Малтанхи пилӗк-улӑ ҫулта эсир пулӑр хӑвӑрӑн ача ҫумӗнче. Паллах, вӑл шутлан, о, пурнӑҫ иртсе карӗ, эп ним те туса ӗлкӗреймес, ача час ӳсмест. Ача питӗ хӑвӑрт ӳсет. Ҫак вӑхӑтӑрта эсӗ хӑвӑн ачупа пулсассӑн, кайран вара сирӗн ҫыхӑну питӗ вӑйлӑ пулать. Ҫав вӑхӑтӑрта ӑна нимле, ну, ӗнтӗ эп калама садик тесен те ку ыттисене тен килӗшсех те каймасть пул. Май килнӗ таран нумайрах сирӗн пулмалла хӑвӑрӑн ачасемпе. Вӗсем вӑрансассӑн аннене курмалла, ҫывӑрма выртсассӑн вӗсене анне юмах каласа ҫывӑрттарса ямалла. Вара вӗсен пӗчӗк ачасен анне юмахӗ, ну, пултӑр атте те каласа парсассӑн тата лайӑхрах. Вӗсен пуҫӗнче ҫуралать ӳкерчӗк. Вара ҫав ӳкерчӗк вӑл вӗсене тӗнчере, ну, ӗнтӗ ӳссе ҫитӗнсессӗн ҫак тӗнчере ҫухалса кайма памасть. Вӑл ӳкерчӗк вӗсен упранса юлать яланлӑхах. Ку канаш пулчӗ манран. Эпӗ нумай ҫавӑн пек ҫамрӑксемпе калаҫап, хамӑн ӗҫ пирки те, ну, тӗлпулусенче те, куравсенче те хам пултарнӑ таран, паллах, мӗнле те хам эпӗ ҫамрӑклӑха аса илеп те, чӑнах та ун чухне аслисем каланине темле тӗрӗс мар пек йышӑннӑ. Йышӑннӑ ҫавӑн пек темле, ну, мӗн калать-ха ӗнтӗ, ну, юрать итлесе пӗтереп тесе, ҫук. Вот кӑшчӗ кӑна хӑлхана тиксе итлес пулать. Вара ӗнтӗ мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫавӑн пек. Е вӑл утӑма утса тухрӑм. Ҫавӑнпа та ман питӗ хамӑн йӑнӑшсене, хӑш-пӗр йӑнӑшсене курса халь ҫаксене, ҫак йӑнӑшсене ҫамрӑксем ан туччӑр-ха тесе эп ӗнтӗ асӑрханса хутран-ситрен ҫавӑн пек калама тӑрӑшатӑп. Питӗ кӑмӑллӑ тата кирлӗ сӗнӳ канаш тесе калас килет. Паллах, вара ӗнтӗ малтан ку пулчӗ ман хобби шайӗнче. Ун чухне ӗнтӗ тӗпчев ӗҫӗ те питӗ нумай пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эп витхе каларӑм кӑна ман мӑшӑр, мӑшӑрӑн ӗмӗчӗ тесе. Вӑл ӗнтӗ хальхи кунта питӗ нумай тӗпчет, хамӑрӑн йӑла-йӗркене тата ҫак калӑпсен пӗлтерӗшӗсене. Вара ӗнтӗ мана кашнинче эпир ирхине чей ӗҫнӗ чухне те, каҫпа ӗҫрен килсен тӗл пулсассӑн та ҫакна эпир сӳтсе явӑпӑр. Кам килчӗ-ха, мӗскер тур-ха, мӗн ыйтрӗ-ха, мӗншӗн тесен ку ӗҫ питӗ анлӑ. Кунте малтан хобби пулнӑ пулсассӑн юлашки вунӑ ҫулта кунте пирӗн ҫемье хыснине пӗлтерӗшлӗ тупӑш тупӑш илсе килмелли мел. Мӗн-мӗн тӑвать-ха Балтаевсен ҫемйи? Мӗнле продукци кӑларать тесе кӑтартшӑн Ҫапла, эпир сире хаваспах итлӗпӗр. Ҫавӑн пекех телекуракансене сенкер экран ҫине тимлӗх уйӑрма ыйтас килет. Унта вот Балтаевсен ҫемйин ҫимӗҫне курса киленме май пулӗ. Тархасшӑн. Тархасшӑн каласа кӑтартӑр-ха, мӗн-мӗн тӑватӑр, мӗнпе савӑнтаратӑр? Кунта ӗнтӗ мӗнле? Ҫакӑн пек калама пуҫласассӑн чи малтан ман каласа хӑварас килет, пирӗн халӑх. тӗлӗнмелли, тӗлӗнмелле авалхи те пуян тавра курӑмлӑ тата ӗнтӗ ӑслӑ та пултаруллӑ халӑх. Вӑл ӗнтӗ пирӗн капла ҫиелерех каласассӑн пирӗн тумсенче курӑнать. Нишлӗ те ҫук халӑх ҫак тума тӑхӑнма тума пултарайман. Ҫавӑнпа та ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тата ӗнтӗ ку енчен те эпир халь хатӗрлетпӗр пулсан ҫакӑн пек ҫутӑ тимӗртен хӑшӗ нихҫан та тутӑхмасть. Ку вӗт-ха пулнӑ авалтан 12, 10-12 ӗмӗрсенче ҫак капӑрсем йӑлтах кӗмӗлтен. Кӗмӗлтен. Вот. Кунта ӗнтӗ вот мӗнле пӗлтерӗшлӗ ҫапла. Тата ӗнтӗ ҫак калӑпсене курса тата калӑпӗсене вӗт-ха тивӗҫлӗ тумтир ҫине тӑхӑннӑ, а тивӗҫлӗ тумтирне тата питӗ пуян тӗрленӗ, кашни тӗррин хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак тӗнчене кӗрсе кайсассӑн тӗлӗнмелле те тӗлӗнмелле. Ҫавӑнпа та хальхи кун эпир ҫакна кашни кун тӗпчесе авалхи калӑпа упраса хӑварса хальхи шайра йӗркеллӗ те хитре килӗшӳллӗ тумашкӑн питӗ нумай тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта кӗрет. Эпир тумтирне те хатӗрлетпӗр, капӑрсене те хатӗрлетпӗр. Кунтан те тата шута илмелле тумтир енчен. Вӑл тӗрлӗрен куллен тӑхӑнмалли тумтир вӑл пӗрре, унта тӗрри те ҫавӑн пек мӗн ӗнтӗ ҫӑмӑлрах та, чертенрех пулмалла, вӑл кӑшкӑрмалла мар. Сцена ҫине тухакан тумтир ҫине унтан ӗнтӗ кӑшчӗ хӑюллӑрах тӗссене ярас пулать. Тӗррисене те, капӑрӗсене те шултрарах тумалла мӗншӗн тесен унта сцена ҫинчен курӑнмалла вӑл. Енчен те эпир тӑватпӑр пулсассӑн авалхи тумтире хальхи, ну, халь вӑл ан вилтӗр тесе ҫӗнетсе тусассӑн, унта вӑл ӑна калапӑр ӗнтӗ эпир традиционный тесе вӗсене упраса хӑварас пулсассӑн, унта пач урӑхла меслетсем пулмалла. Ҫавӑнпа та тата ӗнтӗ пирӗн вӗт-ха халӑх мӗнле анатрисем, вирьялсем, ҫаксене те шута илес пулать. Мӗншӗн тесен анатрисен хӑйсен капӑрӗсем, вирьялсен хӑйсен капӑрӗсем. Енчен те ӑҫта та пулин йӑнӑшсассӑн та ман патне ӗҫе килсессӗн те пирӗн ҫакӑн пек пулмалла, пирӗн ҫавӑн пек пулнӑ тесе ҫавӑнпа та кашнин сӗнине, сӗнӳне шута илсе вӗсене килӗшӳллӗ тумтир туса пама тӑрӑшатпӑр питӗ. Вӑл е ку ӗҫе алла илес тесессӗн чӑн малтан апла пысӑк тӗпчев ӗҫӗ туса ирттермелле. Ҫапла, тӗпчев ӗҫӗ пулмалла, вӑл чарӑнмалла та мар. Мӗншӗн та кашнинче юмах-сӑмахсенче те калани нумай, ваттисен сӑмахӗнче те калани нумай, юрӑсенче каласа хӑварни те нумай. Ман ӗнтӗ тӗпчев ӗҫӗпе Николай Михайлович ӗҫлет. Вӑл ман ӗнтӗ ҫакна кӗскен ӑнлантарса каласа парать. Ага, каласа хӑварас килет. Эсир каласа пӗтермерӗ, тата мӗн темешкел каласшӑн. Ҫук, йӗркеллӗ. Ак эп халь сӑнаса вартӑм, эсир каласшӑн чухне пӑхса вартӑм, чӑнах та кунта ҫакӑ питӗ, мӗнле калас, вак детальсем кашни элеменчӗ питӗ, ман шутпа, пӗлтерӗшлӗ. Анчах та акӑ эп мӗн сисрӗм, акӑ ҫакӑн пек раковина каури теҫҫӗ вырӑсла. Вот. Ҫакӑнче вӗсем тимӗртен тунӑ, эсир курмастӑр-ха куракансем. Кашни ҫинче хыҫалта тата пӗчӗк штамп лартса хунӑ. Унта йӑхна вӑйлат тесе ҫырса хунӑ. Ҫапла. Вӑл ӗнтӗ пирӗн йӑхна... Девиз тесе каламалла-и, мӗнле каламалла? Вӑл девиз пулнӑ Бичуринӑнах. Никита Яковлевич Бичурин. Мӗншӗн тесен вӑл ҫынна эпӗ питӗ хисеплетӗп, ун ҫинчен питӗ нумай пӗлетӗп, ун ҫинчен музейра та Кугисра питӗ вӑйлӑ пур, вӑл тӗлӗнмелле ӑс-тӑнлӑ вӑйлӑ ҫын, ҫавӑнпа та унӑн девизӗ пулнӑ ҫӗклентӗн хӑв, ҫӗклен хӑвӑн йӑхна. Ку ӗнтӗ мӗне пӗлтерет? Ку питӗ кӗскен каланӑ тарӑн шухӑша. Вот. Кунта мӗнле? Енчен те эсӗ хӑвӑн йӑхна, эсӗ ӑҫтан тухнӑ, мӗнле халӑхран тухнӑ, ҫакна эсӗ Мускава ҫитсессӗн манса кайсассӑн, вара ӗнтӗ эсӗ телейсӗр. Вара ҫамрӑк чухне эсӗ туймасса та пултаран. Анчах та ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫак япала сана питӗ нушалантарма пуҫлать. Ҫавӑнпа та вот пӗрремӗш халь ӗнтӗ пирӗн халӑхра питӗ эпӗ калап, эп нумай куравсене ҫавӑн пек халӑх хушшине тухса ҫӳренипе калаҫатӑп та пирӗн халӑх хӑйӗн килӗшӳллех мар пулсассӑн та тӑван чӗлхене хисеплемест. Темшӗн вӑл шутлать, ҫакӑ кирлӗ мар тесе. Анчах та эпӗ ҫакна питӗ кӗскен каласа хӑварасшӑн. Енчен те эпир хамӑрӑн тӑван чӗлхене манатпӑр пулсассӑн, эпир хамӑрӑн йӑха манатпӑр. Пире вӑл ҫыхӑнтармасть. Вӑл пирӗн, калаҫ вӗт-ха хальхилле каласассӑн, пирӗн вӑл код. Хамӑр йӑхпа ҫыхӑнмалли код. Енчен те эс ют чӗлхепе калаҫан пулсассӑн, сан асаттӳ-асаннӳ, кукаму-кукаҫу тата унта малтисем санпа нимпе те ҫыхӑнма пултараймаҫҫӗ. Эс на хӑть темӗнле ыйт, вӗсем сана илтмеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫав чӗлхене вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа та кунта тен кӑшчӗ пӗлӳллӗ ҫынсем шухӑша каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хальхи кун эпир хамӑрӑн ачасене тӑван чӗлхене вӗрентмесессӗн, эпир тӳрех вӗсене телейсӗр тӑватпӑр. Вӗсен кайран никамран та пулӑшу ыйтас ҫук. Вӗсене никам та илтмест. А ют ҫынна вӑл кӑсӑклӑ мар. Вӑл пач та кӑсӑклӑ мар. Ҫавӑнпа та кунта ҫавӑн пек питӗ кӑсӑклӑ самант пулса иртрӗ. Раштав уйӑхӗнче астӑватри пирӗн патне килнӗччӗ питӗ вӑйлӑ дизайнер темелле ӗнтӗ ӑна. Модельер. Модельер Васильев Александр. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ модный приговортан. Вара ҫавӑнпа тӗл пулса калаҫнишӗн эпӗ хама питӗ ӑнчӗ тесе шутлама пултарап. Мӗншӗн тесессӗн унта пит, ну, вӑл питӗ ӑслӑ та пуян тавракурӑмлӑ ҫын. Унпа кӑсӑкланса, ну, калаҫма питӗ кӑсӑклӑ. Тата ӗнтӗ вӑл тата ҫакӑн пек питӗ вӑйлӑ сӗнӳ пачӗ. Унта залра ларатчӗҫ питӗ нумай ҫамрӑк ҫынсем. Хӑшӗсем ӗнтӗ вӗсем маннӑ тӑван чӗлхене. Вара вӑл каларӗ. Вот эп халь терӗ сирӗн ҫӗр ҫинче, Чӑваш Республикинче. Кунта сир тӳрех курӑнать, эсир урӑхла халӑх. Сирӗн пур хӑвӑрӑн йӑла-йӗрке, сирӗн хӑвӑрӑн тумтир, хӑвӑрӑн чӗлхе, хӑвӑрӑн капӑрсем. Эсир питӗ пуян. Ҫавӑнпа та енчен те эсир хӑвӑра тивӗҫлӗ те пуян тытса, шухӑшласа пурӑнас тесессӗн, пӗрремӗш сирӗн калаҫма пӗлмелле тӑван чӗлхепе. Тата сирӗн килте пулмалла пӗчӗккӗ тӗрленӗ сӑмса тутри те пулсассӑн. Тата пӗр япала та пулин ҫакӑн пек япала мар-ха ӗнтӗ капӑр пулмалла. Вара хӑть кӑҫтан ҫын килсессӗн те эсир ҫакӑнпа мухтанма пултаратӑр. Вара вӑл сире хисеплеме пултарать. Енчен те сирӗн ҫакӑ ҫук пулсассӑн, ҫакна эсир нимле те шута илместӗр пулсассӑн, хисеплеместӗр пулсассӑн, сире урӑх ҫӗрте ниҫта та никам та хисеплеме пултараймасть. Эсир ӑна нихҫан та хисепле, эсир хисепе тивӗҫлӗ мар тет. Вара ҫакӑншӑн эпӗ ӗнтӗ ӑна ҫакӑн пек сӑмах илсе тавтапуҫ каларӑм. Каларӑм, эсир ҫавӑн пек пӗлтерӗшлӗ сӑмахсем каларӑр, мӗншӗн тесен юлашки вун-вунпилӗк ҫулта куравсене тухсассӑн ҫакна калатӑп ялан тесе, анчах та эсир сирӗн пек авторитетлӑ ҫын ҫак ҫамрӑксене, ҫак сӑмахсене хӑлхине кӗртнӗ пулсассӑн, ку тӗлпулу ахаль мар терӗм. Пирӗн тӗлпулу та ахаль мар. Паянхи ир пулсан кӑларӑм нумай телекуракана тарӑн шухӑша ячӗ пулӗ. Ма тесессӗн эпир сирӗн чун киленӗҫӗ кӑна мар, паянхи кун кашни чӑваш ҫынни умӗнче тӑракан ҫав тери пысӑк, чунри хӗлӗхсене хускатакан тата хумхантаракан ыйтусене те ҫутатрӑмӑр. Тав сӑмахӗ калас килет сире. Чунтанах, ма тесессӗн, акӑ эпир курса килентӗмӗр эсир ламран лама куҫса пыракан этем ӑс-хакӑлне ҫакӑн пек чӑваш тумӗ витӗр, чӑваш хатӗрӗ витӗр тивӗҫлӗн ҫитӗнекен ӑру патне илсе ҫитеретӗр. Сирӗн ӗҫ малалла та кал-кал пытӑр тесе калас килет. Ҫапла пултӑр, питӗ лайӑх, питӗ тавтапуҫ лайӑх сӗнӳсемшӗн. Мана питӗ кӑмӑл, эпир тӑрӑшатпӑр кашни кун. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуракансене мӗн сунатӑр-ши? Пӗрремӗш хальхи кунра ҫирӗп сывлӑх, хӑйсене упраччӑр тата ӗнтӗ хӑйсен йӑхне, тӑван чӗлхене ан манччӑр. Вара пирӗн пулать веҫех лайӑх. Каҫар, Людмила Владимировна ҫакӑн пек ыйтусӑр сывлӑх переговор да эсир хитле кун пек чӑвашла тӗрленӗ маскӑсем тумасра? Ӑна эпир тумастпӑр. Чӑнах та вӑхӑт та ҫук ӑна тумашкӑн. Ӑна ыттисем тӑвакансем пур, ҫавӑнпа та вӗсене ӑнӑҫу. Аха. Чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр сире паянхи ире пирӗнпе пуҫланӑшӑн. Ахӑртнех пирӗн телекуракансем те ҫак продукципе кӑсӑкланӗҫ тетпӗр. Пирӗн тӗлпулусем тата нумайланасса шанатпӑр. Пӗрле ӗҫлер, пӗрле малалла ӑнтӑлар тӑван чӗлхене, чӑваш халӑхне ҫутта кӑларар. Пӗрле тесе юрлаҫҫӗ ахальтен мар пулӗ Ҫеҫпӗл ушкӑн. Эпир те сирӗнпе пӗрле пӗр хум ҫинче пулса хаклӑ телекураканӑмӑрсем паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр сире. Юлташсем, сирӗнпе эпир сыв пулашатпӑр, сире чӑнах та сывлӑх сунатпӑр пурне те. Тепре тӗл пулччен. Чипер.